Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma iftah lana abwabal ilmi wa yassir lana bil fahmi wa hassin akhlaqana bil ilmi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sabellunna bhâdhân kaulâ tor-mator ngèrèng para jamaah sadhâjâ, ta' kèra abit dhân kaulâ ceramah, Ustaz. Diawali kalabân tawassul Fatihah. Tawassul ka'dinto para jamaah sadhâjâ, bukan hanya sekedar kita mengirim Fatihah kepada yang dituju, tapi tawassul ka'dinto adalah melanggengkan kesalehan umat. Buktè'aghi pasti. Mengabadikan kesalehan umat. Bhunten kènè ya, Mas, anu, mulai ta' ghun Al-Fatihah ila hadrah, Al-Fatihah ila hadrah ini. Tawassul ka'dinto adalah salah satu untuk menciptakan kelanggengan kesalehan. Kabhâghusân maksudnya. Sehingga manabi ngèrèm Fatihah dâ' ka para nabi, para wali, ka'dinto masthè è budi ka'dinto para jamaah. Wa yu'idu alaina min asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid darain. Cuma karena kadhâng-kadhâng abâ' ta' paham ka'dinto para jamaah sadhâjâ, ta' sempat menghayati. Ampon ngèrèm Fatihah dâ' ka Rasulullah, kabbhi pon èsebbhut para wali, pas budi ka'dinto pas bâdâ kalimat, "Wa yu'idu alaihim." Abdhina nyo'on Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tawassul ka'dinto, moghâ-moghâ èparèngaghi kadhi dhâlem. Min asrarihim, dari rahasia-rahasia para wali ka'dinto, para shalihin. Wa anwarihim, cahaya-cahayanya rèng. Wa ulumihim, bân èlmo-èlmona. Wah, maka tawassul ka'dinto terros kita lakoni sampè' matè rèken para jamaah. Lah, tawassul mangkèn ka'dinto pendek para jamaah. Manabi lanjhâng panjhennengngan tako' pas abit ghâllu. Sèttong nyo'on ka Ghustè Allah, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èparèngana koko iman. Ampon. Dhâddhi manabi iman nèka koko, apolong nè compo' ka'dinto dhâggi' apolong nè sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Saterrossa nyo'on ka Ghustè Allah malar moghâ ana' sè èsalameddhi ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ ana' sè saleh. Malar moghâ tuan rumah sahibul hajah èparèngana barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususèpon saèstona ponakan ka'dinto. Dhâddhi suri ka'dinto empang, otabâ bânnya' empang rèya. Suri. Jadi, pokokna kalau nyebut suri rèya. Suri ka'dinto dâri èbhuna ka'dinto bhâlâna kèyaè-kèyaè, tarètan. Bânnè pas dâri papa'na bânnè kèyaè, kèng kaulâ ta' onèng mostè. Coma dâri èbhuna nèka, dâri èbhuna suri, nèka lo bhâlâna kèyaè, termasuk lambi cabbhi sèma ponapa. Èbhuna suri nèka. Termasuk abhâlâ kadhân kaulâ jhughân. Mangkèn èuji ècapo' sakè' kencing manis. Malar moghâ èparèngana sehat wal afiat. Dhân kaulâ èngghi jhughân sareng para ajunan sadhâjâ. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wa Sayyidina Syekh Abi Hamid Muhammadin Al-Ghazali, wa Sayyidina Syekh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Para kiyaè. Dhâddhi, mon dhân kaulâ ta' nyebbhut sadhâjâ para kiyaè, para jamaah, dhâddhi nyo'on sapora, karena mon èsebbhut bânnya' gitu. Tanpa mengurangi rasa hormat. Sè èsebbhut ngala' sè seppo dhân kaulâ ka'dinto, Kiai Haji As'adi, èngghi. Pas Kiai Arifin, Kiai Haji Arifin, Kiai Nawi. Tor para kiai-kiai sè nyeppowè masyarakat ka'dinto sadhâjâ sè bhunten kaulâ molja'aghi. Bâdâ dâri compo' ka'dinto jhughân, Kiai Nasuri ka'dinto. Sè bhunten kaulâ molja'aghi. Para ajunan sadhâjâ, para undangan, tuan rumah, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah. Ca'èpon sabâgiyân keluarga ka'dinto, keluarga ka'dinto aniyat alakowa ghâbây, coma karna songkan, ètakdir acara mangkèn ka'dinto, para jamaah sadhâjâ sampè' ghâdhuwân pottra tuan rumah ka'dinto, pottrana tuan rumah. Sajjhâna alakowa ghâbây, kèng ta' ètakdir, para jamaah sadhâjâ. Dhâddhi salameddhâna pottrana ka'dinto, molang arè. Hadirin para jamaah sadhâjâ, bhâdhân kaulâ tor-mator mangkat dâri sèttong kisah, para jamaah. Kisah ka'dinto kisah carètana wali. Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad, ka'dinto wali, kèng pernah dhâddhi bhâjingan. Pernah dhâddhi rampok. Kèng pas èpadhâddhi wali sareng Allah. Syekh Fudail bin Iyad ka'dinto walina Allah. Tanto kan ngaghungè pottra, para jamaah. Ngaghungè pottra ka'dinto èrèbâ. Omor 4 taon ca'èpon, è dâlem sejarah. Korang lebbi 4 taon. Lè sampon èrèbâ ka'dinto, para jamaah sadhâjâ, pottrana ka'dinto cerdas. "Abah, ajunan ka'dinto cinta ka Allah?" "Boh, iyâ, Cong." "Jhâ' rèng Allah, Cong. Sè Maha Kobâsa bân sè aladhin sèngko' bân bâ'na kabbhi, dâ." "Jelas, jhâ'. Engko' cinta ka Allah." Nèka pertanyaan ghi' bisa jawab, kan? "Èngghi, Bah. Abah cinta ka dhân kaulâ?" "Boh, iyâ, cè' bâ'na ana', Cong, buwâna atè." Mangkèn, to. Pertanyaan sè nomer tello' nèka sè pas macet ta' bisa jawab, tarètan. Anèka ana' sè pèngaro nyamana. "Bah, ajunan ka'dinto atèna sanapa bigghi', Bah? Saponapa bigghi' atèna sampèyan?" "Sèttong, Cong." "Lho, bâ' bisa èkaduwâi ajunan cinta ka Allah, cinta ka bhâdhân kaulâ kèya? Bâ' bisa atèna ajunan sèttong, kèya?" Ka'dinto pas ta' bisa jawab Syekh Fudail bin Iyad, para jamaah. Lha, mangkat dâri ka'dinto pas dhâddhi orèng sè nyèttong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, ka'dinto, para jamaah, sèttong buktè. Ibadur Rahman, du'ana hamba-hamba Allah ka'dinto, "Wa yaquluna, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Dhâddhi ana' bilâ sè akadhung ka'dinto macellep, para jamaah sadhâjâ. Ka'dinto ca'èpon Syekh Fudail bin Iyad pas tamba macèttong ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pertanyaanna pottrana sè ta' bisa jawab ka'dinto. Ka'dinto nyamana pottra sè nyelleppaghi dâ' ka atè bân pottra sè pèngaro, para jamaah sadhâjâ. Jhâ' rèng-orèng ka'dinto, para jamaah, manabi ta' sambi èkarembhâk, orèng aghâbây ana' ka'dinto nyaman, tarètan. Dâri kaonjhângan merrè dhâddhi ana', pas. Bâ' ta' kèra, ongghun. Dâri kaonjhângan ka pangantan, ro. Ollè sabulân, ta' dâteng bulânna rajina. Kaulâ endhek nèng, "Oh, jârèya samarèna pangantan, ro, dhâddhi." Mangkana orèng aghâbây ana' ka'dinto nyaman. Coba bilâ ampon dâpa' ka ana' pas lahir, rabâdhânna nèka, tarètan. Arabâddhâ nèka, para jamaah sadhâjâ. Mon aghâbây ana', sapa sè ta' dhâi? Sapa sè ta' senneng mon aghâbây? Bilâ lahir ka'dinto, para jamaah sadhâjâ, Ka'dinto hadirin sè berrâ' rabâdânna para jemaah. Sehingga neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto antara sè masenneng bân sè ta' masenneng imbang. Sèttong, ana' ka'dinto bisa macellep ka mata padâ sè ghellâ' rowa. Dua, ana' ka'dinto ca'èpon sè Ghustè Allah sènga' bâ'na tè-ngatè. "Inna min amwalikum wa auladikum fitnah." Ana'na bâ'na jârèya bhâkal dhâddhi ujian. Èmellèyaghi sapèda motor, ta' ètemmo polè juwâl. Èpabhâkalana mon rèng towa ta' endâ'. Tao-tao pas aghibâ bâbinè'. Sè la bâriyâ sè èghibâ andi' ana' duwâ'ân ghiyân. Marowet ka rèng towa. Bâ' nè' pabhâkalana lambâ', Cong. Sabbhân. Ta' endâ'. Satèya bâ' la endâ' ka orèng sè andi' ana' duwâ'ân jârèya. Ta' tamba marowet ka rèng towa nè. Nèka fitnah. "Inna min amwalikum wa auladikum fitnah." Dua, ana' ka'dinto moso, tarètan. Naudzubillah. Naudzubillah. Coma bilâ dâpa' ghân ana' ka'dinto sè nyangkut moso, ta' nyebbhut amwal, bhunten. Allah ta' nyebbhut amwal, nyebbhut binè. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum." Saongghuna sabâgiyân dâri binèna bâ'na jârèya bân ana'na bâ'na jârèya, aduwwal lakum, moso ka bâ'na jârèya. Oh, naudzubillah. Naudzubillah. Anèka. Nomer tello', nomer empa', para jamaah muslimin. Na'-kana' ka'dinto perhiasan. Sala arabât berrâ' la sini. "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Ana' jârèya mènangka perhiasan bân dhunnya. Sala arabât dhunnya, sala arabât ana' berrâ'. Iyâ, para' padâ bân pangghâmbhângan, no. Atau bân aksesoris mobil. Nyamana perhiasan. Andi' bhunga, ghântheng, larang. Tapè ta' èsèram, matè. Ta' èrabât, matè. Nèka. Nomer lèma', ana' ka'dinto dhâddhi sabâbbhâ trouble. Ada gangguan sinyal dâri dân kaulâ sang panjhennengngan dâ' ka Allah. Sè dhâddhi trouble nèka duwâ' kèya. Molaè cerdas. "Ya ayyuhan nas, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah." Sènga', tè-ngatè bâ'na dâri binèna bâ'na bân ana'na bâ'na. Jârèya dhâddhi trouble, gangguan sinyal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah." Ongghuwân. Maka kita itu molang arè sopajâ ongghu-ongghu èghândhu' dâ' ka abâ'. Bân kodhu-kodhu melahirkan kecerdasan baru. Ternyata dâri lèma' potonganna ana' nèka marowet, dhâddhi moso, marosak dâ' ka sinyal. Dâ' remma carana pas kan kèto. Molaè ta' ghun alak anu. Aghâbây ana' abâ' maksodda. Hadirin para jamaah sadhâjâ, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tinggal singkat saos, sè penting diperhatikan melalui mata hati dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Padâ kaulâ andi' ana', panjhennengngan andi' pottra. Bân kaulâ padâ tapak, tarètan. Ruwet sabâb ana', pèrak sabâb ana' pernah kaulâ nèka. Mangkana kaulâ ceramah, ceramah ka bâ' dhibi' polè. Utamana. Sakalèan aghi', kaulâ nèka sè aceramah nèka pernah bhunga kalabân akhlakka ana', pernah ruwet sabâb akhlakka ana' kèya. Tapè bhunten, ujian. Kaènga'è sè ghellâ' ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sèttong macellep dâ' ka mata, baik mata zahir maupun mata batin. Dhâddhi perhiasan kodhu teppa'. Ompamana panjhennengngan andi' bonsai atau bunga di halaman, mon ta' èrabât, ta' ghântheng. Kodhu rabât, èghunthèng, èsemprot, èberri' pupuk. Jhâ' nyamana perhiasan. Ompamana perhiasan dinding, èkebbhut, èbersè'è. Jhâ' nyamana perhiasan. Dhâddhi, abâ' ka'dinto para jamaah sadhâjâ, soalla sobung orèng ka'dinto sè dhâddhi bhunga odi' neng dhunnya sampè' ka akhèrat, hanya dua, tarètan. Ongghuwân, la buktèyaghi padâ nèka, torè. Sè dhâddhi bhungana orèng è dhunnya kantos ka akhèrat nèka arta bân ana'. Ongghuwân. Masya Allah, tarètan. Dhâddhi, mon ana' ka'dinto para jamaah sadhâjâ pas teppa', ka'dinto mabhunga ka eppa' bân ka embu', baik neng dhunnya kantos ka akhèrat. Bu, kobâsa. Tinggal torè buktèyaghi dhâggi'ân sakejjhâ' bhâi para jamaah. La, bârâmma carana? Kadhi ponapa ka'dinto carana sopajâ abâ' ka'dinto andi' ana' terarah? Sehingga dhân kaulâ patut membanggakan. Neng è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi, kita bangga dengan anak ka'dinto berprestasi zahiran wa batinan. Sèttong arabât ana' ka'dinto di dalam keluarga, sèttong kodhu bâdâ usaha batin, kodhu tirakat, tarètan. Tirakat ka'dinto adalah mendekatkan diri kepada Allah dalam rangka nyo'onnaghi na' poto sopajâ dhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat, tarètan. Kodhu bâdâ tirakatta. Gus Dur ka'dinto. Allahu Akbar. Dhâddhi mon Gus Dur dhâddhi wali, arowa bânnè la jhus muncul dhâddhi wali, tarètan. Ummi'na nèka, embu'na. Mangkana sè palèng tajem nèka embu', tarètan. Ongghuwân, Bu. Ebhuna Gus Dur ka'dinto bilâ malem ka'dinto para jamaah sadhâjâ, bherrâs sè bâdâ neng tempatta bherrâs ka'dinto èsarè sè duk-baruduk, sè rajâ-rajâ rowa. La sabbhân nyarè bherrâs, sèttong bherrâs ka'dinto shalawat. Karna bherrâs ka'dinto lagghuna bhâkal ètana' èbâghiyâ ka Gus Dur. Nèka nyamana tirakat. Coba kaulâ bân panjhennengngan, ta' osa sacorong bhunten, sacangkir bhâi, pas bâca shalawat ghi. Sè la bârâ' ghi' nyarè sè duk-baruduk ghi, bânnè kakabbhi ghi. Ah, Allahu Akbar. Ka'dinto hadirin tinggal singkat, maka kita untuk arabât ana' di dalam keluarga secara batin adalah tirakat. Mon orèng sè akompol mangkèn sareng dhân kaulâ terro andi' ana' alèm, nèka tirakatta antara laèn kodhu lendhâ ka ghuruna. Bâ, ta' kèra. Mon dhân kaulâ lendhâ ka ghuruna ana', ka ghuruna, baik ghuru ngajhi maupun ghuru dimma'a bhâi, pas nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Abdhi dhâlem ana' ka'dinto, Ghustè, mandhâr èparèngana èlmo sareng ajunan sè barokah bân manfaat." Ka'dinto kodhu lendhâ. Jhâ' rè'-cerrè' ka ghuru dhân kaulâ. Jhâ' rèng mangkèn ka'dinto ngala' sanyamanna, tarètan. Pas pètra ka'dinto sabbhân taon. Ta' aberri' napa-napa sakalè sataon. Cokop pètra. Kadhâng-kadhâng bilâ pon palang, bherrâssa sè ghântheng rowa èsabâ' ngala'aghi bherrâs bulog. Ah, adâ' sè ghuruna, ambung-ambung ta' temmo karowan. Ta' kèra. Lha, bâ' nèka, anu, buktèyaghi. Nèka bâdâ neng kètab, tarètan. Dhâddhi orèng sè terro andi' ana' alèm berprestasi, maka rèng towana kodhu na'zimmaghi dâ' ka ghuruna ana' bân lendhâ dâ' ka ghuruna ana'. Jhâ' rèng samangkèn mon jhâng-onjhâng para jamaah sadhâjâ, èngghi kaulâ bân dhi polana kaulâ nèka pas ngoco' larangnga bhunten, antara laèn, pona. "Assalamualaikum." "Ajunan, Kè Arsad, bâdâ compo', bâdâ dâlem?" "Èngghi, èngghi. Èngghi. Dhân kaulâ hajhât ngonjhânga panjhennengngan ka'ènto tangghâl 17." "Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Bisa, jâ?" "Èngghi, bisa." Nèka bâdâ buktèna, morèd kaulâ hèla bâdâ. "Iyâ, bisa, iyâ, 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 bisa, bisa." "Èngghi tinggal manabi bisa, kolongngaghi ka'ènto, abdhina ta' osa nyabis, èngghi." Oh, berrâ' rè. Iyâ, cara rèya, Win, tanya'na kaulâ, nyamana santrè. Ka morèd kaulâ. Iyâ, cara rèya, la. Pajhât jârèya ngala' nyamana dhibi' bâ'na nyamana. Soalla mon entar ka engko' sèttong bâ'na kodhu lè-ollè. Nomor 2, iyâ lempo. Iyâ, dhina cara jârèya nyaman lajun. Jârèya nyamana tarif gratis rè, kan. Mon ta' bisa, tolos kènè. Ta' bisa, Jun. Oh, ta' bisa, jâ' tarampok jârèya. Oh, èngghi tinggal. Arowa laju. Bâdâ tatangghâna panjhennengngan, bhunten. Tatangghâna panjhennengngan, ta' osa nyebbhut nyama. Jhâng-onjhâng ghellâ' nèka. Kol 9. Oh, ta' bisa, bhunten kènto. Tenang, tarampok sareng pangantan kènto. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Pagghun. Maksodda kaulâ bânnè kampolana terro iri'-biri' orèng. Pagghun kènto, tarètan. Orèngnga kènto pajhât, orèng pajhât, anu, rè, kodhu. Èngghi tinggal abdhina nyo'ona. Kè Dardiri ta' bisa jhughân, ajunan ta' bisa jhughân. Èngghi dhân kaulâ tarampok. Kè Dardiri èngghi sami rassana pangantan jhughân. Èngghi. Pagghun kènto para jamaah. Artèna jhâ' sè ngator-ngatorè ka orèng ro pagghun. Lah, nè hadirin para jamaah sadhâjâ, nèka tegghu' lho. Bâ'-abâ'na mon terro andi' ana' alèm para jamaah sadhâjâ, jhâ' sampè' ngènthèngngaghi ka ghuruna ana', bân jhâ' sampè' cerrè' ka ghuruna ana'. Dhina sakowadda. Kèyaè nèka para jamaah sadhâjâ, para jamaah sadhâjâ. Padâ latihan. Kaulâ nèka lillah nèka, tarètan. Mon dâteng ceramah pas èparèngè orèng para jamaah sadhâjâ kènto, dhân kaulâ ta' tong-bitongan. Yâ sabâ' lè. Soalla mon èbitong rot. Wah, rèya jhâu rè. Ma' ghun èberri' 300, berrâ' rèya. Ta' osa, ta' osa la, ca'na Allah. Ca'na Allah. Bâ bhunten. Jhâ' rèng Allah, tarètan. Onèng kaulâ dalam sejarah hidup, tarètan. Nèka kaulâ berrâ' tentang sesuatu. Kaulâ pon ruwet nèka. Masya Allah, ruwet dalam perjalanan hidup dhân kaulâ. Aponapa dhân kaulâ èkasareng kanca para jamaah sadhâjâ, ka sèttong orèng ka'ènto, kapan palèma nèka kaulâ pas èparèngè obâng 5.000, 5.000, 5.000 dolar Singapura. Bânnè kacarèta tadus binè' maksodda dalam perjalanan dhân kaulâ molaè ghi' kana' rowa. Satu dhân kaulâ para jamaah sadhâjâ nyo'on ka Ghustè Allah. Lah, napa pas bâdâ kanca ngabhâreng dhân kaulâ ka'dinto para jamaah sadhâjâ tanpa diduga-duga? Ka'dinto pas kapan palèmana ka'ènto? Ka'ènto pas aberri' amplop, isinya ka'ènto 5.000 dolar Singapura. 1.000 dolar Singapura sama dengan 11 juta. Dhâddhi mon 5.050. Mon ta' Pangèran sè makon, sèra'na. Jhâ' rèng kadhâng 50 ghi' korangè 20. Artinya apa saya bercerita begini? Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi abâ' tor-mator, ajunan Ghustè Allah. Sè adhâddhiyâghi langngè', bhumè bân saèssèna ka'ènto ajunan. Ta' malarat ka ajunan Allah. Abdhi dhâlem nyo'ona dâ' ka ajunan, abdhi dhâlem patekka hajhât Ghustè Allah, abdhi dhâlem ka'ènto terro dâ' ka'dinto Ghustè Allah. Mon ngangghuy akal ta' bisa. Ongghuwân. Allahu Akbar. Nèka satu kali dalam perjalanan hidup dhân kaulâ ka'dinto, èkasareng kèyaè dhân kaulâ, tarètan. Lho, ka'dinto pas orèng ka'dinto èparèngè kencang sareng Allah, kan? Ya, kan? "Ini, Pak, sedekah saya." Nyèsa, bu, ngumpulè amplop. Ayo, nambah sang-kasang. Lho, dhâddhi dhân kaulâ dâpa' ka bank rowa, ètanya'aghi, "Sampèyan nèka alako neng luar negeri, ghi?" Sanggup dhâddhi TKI kaulâ rèya. Artinya apa, para jamaah sadhâjâ? Maka kita ka'dinto betul-betul serius è dâlem adidik ana'. Dhâddhi ana' ka'dinto dhân kaulâ, pottraèpon para ajunan sadhâjâ, mon pajhât dhân kaulâ ongghu neng dâlem atè terro andi'â ana' sè berprestasi, maka berusaha sekuat tenaga, zahiran wa batinan, jhâ' sampè' ngènthèngngaghi ka ghuruna. Duwâ' nèka neng dâlem kètab. Sèttong lebur ngormat ka ghuruna ana', Nomer duwâ', lebur aparèng ka ghuruna. Bhunten, bânnè kaulâ nèka, kaulâ bânnè kèyaè pesantren, tarètan, ongghu. Kaulâ andi' ana' kèya. Ampon, para jamaah sadhâjâ. Dhâddhi orèng ka'ènto mon rèng towana lendhâ, pottrana nèka jhurnu. Sabhâligghâ mon rèng towana soghi, tapè ghândhis ka bhâlâna bân ghândhis ka tatangghâna, cerrè' para jamaah sadhâjâ, tèngghu pottrana. Ta' èbhendhem bâlâk ka rèng towana la atokar kaadâ'. Warisanna rèya. Jhâ' andi' dâ' engko' è lao'. Dâ' jâ, dâ' engko' jârèya. Tarètan sè laèn buru dâteng, ta' mèlo kobhurân, èrebbhu' kèya. Tekkana kobhurân rèya. Dhâddhi ta' bisa. Bân bânnya' kacakebbhângnga ghânèka. Ta' osa nyebbhut orèng, bhunten. Oh. Mèla dâri ka'dinto, salah satu yang harus diupayakan adalah riyadhah. Mon ghun awèrèt, harus kombinasi. Mon awèrèt ghâmpang, cè' ta' lowang pèssè orèng awèrèt nèka. Dhâddhi abâ' dhâddhi rèng towa ka'dinto ada tambahan grade sopajâ abâ' ka'dinto lendhâ ka orèng. Sanajjân lendhâna abâ' ghi' dipertanyakan, ta' ponapa. Lendhâna abâ' dipertanyakan. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, dâ' remma sopajâ abâ' ka'dinto tanpa banyak perhitungan ka ghuruna ana' ka'dinto. Sanajjân ghuruna bânnya', terutama ghuru-ghuru alif ka'dinto, hadirin para jamaah. Ampon, para jamaah, sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto adalah ikhtiar dalam rumah tangga ka'dinto, ana' ka'dinto tello', tinggal kala' singkat-singkat saos. Soalla mon lanjhâng ya, sèttong, ana' ka'dinto, sopajâ rèng towa jangan sampai melepas anak dalam pendidikan. Pendidikan ka'dinto, èssèna ka'dinto tello', tarètan. Èngghi. Sèttong adalah keteladanan. Dhâddhi ana' ka'dinto bârâmma bhâi, abâ' ka'dinto kodhu bherri' conto. Conto napa bhâi, tarètan? Conto ponapa conto zikir èpapeddhâng ka ana', ponapa salat jamaah èpapeddhâng ka ana', ponapa Al-Qur'an èpapeddhâng ka ana', ponapa maca shalawat èpapeddhâng ka ana'. Dalam arti adalah spirit keteladanan. Aberri' conto ka ana'. Pendidikan yang efektif adalah contoh. Rasulullah 23 taon bisa ma-Islam orèng sabânnya'-bânnya'na karena Rasulullah tidak diragukan adalah uswatun hasanah, keteladanan. Rèng towa ka ana' sopajâ sukses harus ada spirit keteladanan. Jhâ' sampè', mangkana mangkèn na'-kana' nèka sè tèngatè tello' nèka. Sèttong sabu-sabu, dua judi online, para jamaah sadhâjâ nèka. Tiga, kalau tidak terkendali adalah pinjaman rentenir yang tak terkendali. Ampon pon oladhi panjhennengngan. Sèttong adalah judi online. Naudzubillah. Terros soghiyâ kèng ta' alako. Dua adalah sabu-sabu narkoba. Nèka bâdâ alumni Nasmut jhughân pottrana ècapo', para jamaah. Daerana panjhennengngan jhughân, tatangghâna. Kèng ta' osa nyebbhut nyama. Mulai ta' lahir ghibah-ghibah dan narkoba. Nomer tello' èngghi ka'dinto adalah terjerat dengan kekeringan kreativitas, tidak terampil, akhirnya lebur nginjhâm. Lebur nginjhâm ka bank, lebur nginjhâm ka nyak-nganyak, lebur nginjhâm ka KUR. Abâ' terros soghiyâ. Terro kalalar ka sembah aghâbây roma bân motor. Tapi dirinya sendiri tidak keterampilan, tidak terampil. Bo, ini bahaya, para jamaah sadhâjâ. Bhunten, ongghun, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto. Maka anak itu harus ada proses keteladanan. Salaèn keteladanan ibadah, sè èssèna ampon nojjhu ka Allah, rèng towa jhâ' lebur asarèn marè sobbhu. Ongghuwân ghânèka, pon. Mon terro pottrana sampèyan nèka cerdas, rèng towana kodhu aberri' conto sopajâ rèng towa ta' lebur asarèn marè sobbhu. Orèng mon asarèn marè sobbhu, sè mamaso' ka status dhân kaulâ, mon bâdâ orèng tèdung marè sobbhu kèng soghi, arowa adalah soghi palsu, tarètan. Enten ongghu nèka bânnè ca'na kaulâ, nèka aghâma. Maka anak kita jangan sampai punya kebiasaan tidur ba'da subuh. Rèng towana kodhu jantan, kodhu ta' aberri' conto mon terro ana'-ana' sukses rèka. Sukses ilmuna, sukses yang lain rèka. Tèdung marè sobbhu nèka tello' bahaya, tarètan. Duh, nèka malarat kana'-kana' nèka. Sèttong cenderung tidak sehat, tekka'na ghântheng mon tèdung marè sobbhu, ra-bârâ oto', tarètan. Ongghuwân. Nomor dua, orèng tèdung marè sobbhu itu adalah tidak cerdas. Marè ngèdhing ghi' lagghu ghi' atanya, apa lakonana? Arowa budhu berarti. Cè' ghi' bâdâ sapowan, bâdâ ra-kora, kabbhi bâdâ rowa. Nomor tello', orèng tèdung marè sobbhu adalah kelompoknya, golongannya pemalas. Pemalas nèka, mon bhindhârâ pèra' ngantos pètra malolo. Atau bâdâ jhâng-onjhângan orèng matè bâri' 20 rowa. Bân ta' ngèra ongghu. Wah, mon dhâddhi bhindhârâ, pas laju ngantos jhâng-onjhângan ta' lakowa, wah, berrâ' ghânèka. Maberrâ' ka mattowa pèran. Nyo'on sapora, mè' bâdâ sè tersinggung bhindhârâ. Padâ bhindhârâ nèka, kan? Ta' ngèra ongghu, tarètan. Duh, kaulâ nèka Kè Zubairi almarhum, samponna kaulâ abinèyan nèka duwâ'. Cong. Iyâ, dhika nèka. Bâ'na dhâggi'ân bilâ abinè, Cong, duwâ'. Apa bâ'na dhâddhiyâ orèng dhâghâng, apa bâ'na dhâddhiyâ orèng atanè. Sampè' mangkèn kaulâ nèka atanè, adhâghâng ta' bisa, tarètan. Ghi' bâdâ neng èbhuna Kè Zubairi kaulâ ghi' mondhuk lako èsoro èpakon arao ka sabâ. Sareng Nyamrawi nèka. Ongghuwân. Dhâddhi kaulâ mangkèn lebur ka tanè, sanajjhân long-tolongè orèng atanè andi' bherrâs è roma kènto. Artèna mon binè la bâdâ ta' malarat, bhunten. Èbâghiyâ ka mattowa bilâ dâteng dâri Jhâbâ ta' malarat. Bâdâ tamoy ta' andi' pèssè sè atorraghiyâ, aberri' bherrâs laju. Alhamdulillah bâdâ bherrâs. Maka kita jangan jadi masyarakat pengangguran. Mangkana ka'dinto para jamaah sadhâjâ, orèng sè naè' nyèyor ampon ta' patè bâdâ. Mangkana mangkèn ka'dinto tekkana andi' kebbhun malarat sè tokang nyarèya tokang naè'na nyèyor, tarètan. Bâ, ongghuwân. Laju pas ètarget mangkèn nèka laju. Ghi, Bu, mon sampèyan nyoro kaulâ sabungka 100.000, bân nyoro kodhu sèttong. Wah, mon ta' ghânèka ta' èpolong ongghu, ten. Bâ, ta' ngèra. Nèka sè nyèyor. Sè ghulâ, dimma mangkèn bâdâ orèng naè' ghulâ? Tadâ', para jamaah sadhâjâ. Ampon sèdhâ, bânnya' sè sèdhâ, para jamaah. Lah, ini salah satunya gula siwalan akan habis nanti ini. Termasuk orèng sè majâng, tarètan, samangkèn sajân rang-rang orèng sè neggu' jhâring, sè ngakan jhuko' sè bânnya' pèran. Yang ketiga, yang tani. Orèng terros soghiyâ kabbhi, pokok nju'-toju' ollè pèssè bânnya', ta' atanè laju, bhunten para jamaah sadhâjâ. Mangkana mangkèn nèka tello' panyakè'na nèka. Èngghi? Judi online di mana-mana, anak-anak, termasuk morèd kaulâ nèka mangkèn sabâna para' tadâ' pon. Ongghuwân ta' nyebbhut nyama, ta' nyama ghibah rèken. Dhâddhi mangkèn, obus sabâna nèka ècabbhu' judi online. Judi online ka'dinto co-ngoco maghendheng ka orèng. Èberri' janji 10 juta, 20 juta, marè ghânèka kettoghân ghârighi' mon bâdâ sè ollè dâri ghânèka. Ongghuwân, mèla dâri ka'dinto dhân kaulâ ajâgâ na' poto nèka, tarètan. Sopajâ na' poto diberi contoh yang bagus. Satu. Dua, kebiasaan yang bagus. Biasa apapun, para jamaah sadhâjâ. Biasa berkarya, biasa berolahraga, biasa apapun, maka selain keteladanan, harus tumbuhkan kebiasaan yang positif. Apapun. Tèdungnga, Cong, aodu' ghellun, tekkana ta' odu' dhina. Ini adalah kebiasaan. Mon ta' ditelatih begitu, ta' bisa, bhunten. Nomor tello', para jamaah sadhâjâ, ana' ka'dinto jangan lepas dari pengawasan. Pengawasan, pengawasan, para jamaah sadhâjâ. Duh, mangkèn nèka pesantren panyakè'na tello' jhughân sè aghânggu nèka. Sèttong spirit keilmuan, entar mondhuk kèng ta' ngajhi, tarètan. Naudzubillah min dzalik. Nomer duwâ', tarètan, sè majârâ sombhângan ka pondhuk nèka, masyaallah, cè' berrâ'na. Nomer tello', akhlak. Mangkana buru è Nasmut bâdâ sè pakalowar jhughân karena gara-gara akhlak. Maka tello' di pesantren yang besar mangkèn kènto. Sèttong, spirit keilmuan sudah mulai hampir pudar. Dua, orang yang setia kepada pondok pesantren makin tipis ke belakang ka'dinto. Yang ketiga adalah orang-orang yang berakhlakul karimah, ampon makin. Masya Allah. Terakhir, para jamaah sadhâjâ, terakhir, para jamaah sadhâjâ, èngghi ka'dinto ana' dhân kaulâ, pottrana para ajunan sadhâjâ, sèttong jhâ' lepas dari pendidikan, duwâ' ka'dinto ilmu, sènga' ilmu, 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 para jamaah sadhâjâ. Sadhâjâna ilmu, para jamaah sadhâjâ. Nomer tello' èngghi ka'dinto adalah keterampilan, keterampilan apapun. Keterampilan. Dhâddhi mangkèn sudah harus mengubah mindset cara berpikir kita. Abâ' nyo'on tekka hajhât ana' berprestasi, pasèra onèng pottrana ada yang kedokteran, ada yang perawat, ada yang bidan, ada kiai yang alim baca kitab. Bhunten, engko'. Dhâddhi nèka tahadus bin ni'mah, sarajân ghi' ta' ètemmo kaulâ nèka. Ana' kaulâ nèka duwâ' mondhuk nèng Kè Azaim, duwâ' nèka padâ maso' Ma'had Ali, tarètan. Bânnè polana kaulâ lendhâ, kaulâ pèrak. Jadi satu ampon ngajhâr full lebih dari 30 jam di Nasyatul Muta'allimin. Ca'na kaulâ ka ana' jhâ' nya'-bânnya', na' tako' bhusen, bân. Sè duwâ' ghi' S2 mangkèn, para jamaah. Sè lalakè' nèka sè berrâ' kaulâ nèka duwâ' nèka. Dâ' emma dhâggi'ân sè lalakè' nèka para jamaah sadhâjâ. Mèla dhâri ka'dinto hadirin para jamaah dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mènangka satarètan kadhi ponapa ana' ka'dinto jangan sampai jadi orang bodoh. Serius, artinya jhâ' budhu ongghu rèken. Orèng andi' kètab nèka belum tanto pènter, tarètan. Sè ta' mutlak sakalè. Ongghuwân. Dhâddhi kaulâ nèka ngoca' ka ana', "Jârèya juta'an kètab bân buku nangko', Na'. Jârèya juta'an. Dinah bâ'na ta' osa mellè, jârèya bâca. Dhâggi'ân mon andi' pèssè mellè polè bâ'na." La nèka ta' èghâghâbâ lekka' bhunten. Duh, berro' dâ' budi rajâ kaulâ. Tinggal nèka sè penting para tarètan sadhâjâ dhân kaulâ sareng para ajunan. Nomer tello' èngghi kadhi ghellâ' kalè keterampilan, ngghi. Mèla dhâri hadirin para jamaah, terakhir èngghi ka'dinto kadhi ponapa Nabi Sulaiman antara lain sè tor mator ka Ghustè Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadikas shalihin. Nèka du'ana Nabi Sulaiman, tarètan. Dhâddhi kodhu abâ' ka'dinto sebagai ana' ataupun sebagai orèng towa, dâ' remma. "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Na'-kana' sopajâ jhâ' dhâddhi pamanja, tarètan. Ana' ka'dinto jhâ' pamanja, tarètan. Ana' ka'dinto jhâ' pamanja. Manja sareng kasih sayang berbeda, tarètan. Ana' biar bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Bâ'na, Cong, mon noro'ana sèngko', Cong, ta' kèra mampu jâ'," ca'na ghulâ ka ana'. "Dhâddhi apa mara satèya jhuko' sè palèng nyaman apa ka bâ'na mara? Dâ' tebbhâk bâ'na mè' cerdas, apa jhuko' sè palèng nyaman?" "Iyâ, jhuko' rèya, jhuko' anu, jhuko' anu, jhuko' anu." Bâ, kalèro kabbhi jârèya. "Jhuko' sè palèng nyaman, Cong, jhuko' lapar." Bilâ lapar, tekkana ta' jhuko'na nyono' kabbhi jârèya. Mangkana ta' osa jâ-manja bâ'na jâ'. Tadâ' jhuko'na kakan jârèya ghâllu, jhuko' tellor kakan. Korang nyaman dinah, jârèya dâri Allah jârèya. Sè bâdâ è mèja, sè bâdâ jârèya, jârèya Allah berri' ka bâ'na, kakan jârèya. Ta' osa jâ-manja bâ'na jâ'. Bâ'na mon noro'ana engko' ta' kèra bisa, engko' ngakan jhârângkèng, engko' ngakan ghedhâng, Cong. Mèla na'-kana' ka'dinto diajari bersyukur kepada Allah. Ta' osa pamanja, bhunten. Bâdâ napa terro èberri', bâdâ napa terro, jangan. Bhunten. Kaulâ ghâdhuwân ponakan, ghi' soghi jaya para jamaah, mon asakola èberri' eppa'na ka'dinto para jamaah, 5.000 ètambâi polè mon bâna 10. Lombo', ghi' masana orèng laèn, dhâddhi 15.000. Kapan matè kabbhi ngap-nyangap laju. Bâ ta' kèra mangkana. Kaulâ ta' dhâggi' nyo'on sapora carèta ka panjhennengngan. Kaulâ tekka' dhâddhi DPR nèka, tarètan. Ana' nèka ta' lebbi dâri 5.000. Sampè' mangkèn nèka. Ongghuwân. Dinah. Ngakan ghâllu, Cong. Orèng mon ngakan ghâllu ta' kabhuru sajhâjhâna jâ'. Èberri' 5.000. Sè laèn bâdâ sè 10, bâdâ saponapa ca'na. Pagghun kaulâ sepakat bân binè nèka, èberri' 5.000. Maksod dhâddhi kaulâ, anak itu jangan sampai dimanjakan. Berbahaya, tarètan. Ta' bisa ngangghuy logika fisik, bhunten. Èngghi, mon kacapo' ka rèng towana terros. Mon ta' kacapo'. Kato harus latihan. Dhâddhi Nabi Sulaiman ka'dinto, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Nèka enga' ka rèng seppo duwâ' sènga'. Orèng Banuaju dan sekitarnya, Candi segala macam, mon soghi, tè-ngatè ka rèng towa. Bânnè pas polana andi' toko neng Jakarta, lèlèma', mokka' toko neng Candi, pas rèng towana sè neng bensin, ta' bèrès nèng. Enten ongghu. Enten. Kaulâ acarèta, bâdâ rèng towa ka'dinto para jamaah sadhâjâ sampè' para' dhâddhi pemulung, abâsanna dhâddhi pemulung. Padahal pottrana bânnya' para jamaah sadhâjâ pèssèna. Tapè èuji sareng Allah mangkèn ta' nemmo tennang para jamaah sadhâjâ. Embu'na nèka para' padâ bân pemulung rowa. Padahal pottrana orèng soghi ghânèka. Mèlè-mèlè napa rowa ka bâghâr-paghâr, mèlè bâddhâna aèng ka bâr-kabâr. "Napa sampèyan sè èlakonè?" "Iyâ, engko' anu rèya." Tapè para jamaah sadhâjâ, karena sudah tidak lagi bersyukur dâ' ka orèng towa duwâ', lihat saja orèng ta' bersyukur ka orèng towa duwâ', mastè èparowot mon Pangèran, tarètan. Bilâ dâri ka'dinto dân kaulâ ka'dinto, nèro dâri ka'dinto, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya." Kaulâ sè pansona dhâddhi DPR nyabis ka sèttong walina Allah nèng Sampang nèka, dâpa' kassa' laju, bâ'na mon terro ta' malaradhâ, Cong, jhâ' kaloppaè adu'a ka orèng towana duwâ'. Apana polè è lowar salat, è dâlem salat jârèya ghibâ orèng towana bâ'na. Conto, ca'èpon. Kadhâng kaulâ mangkèn sèdhâ pon. Kobhurân bâdâ è Jeruk Porot nèka. Conto mara. Bâ'na bilâ maca Fatihah è dâlem salat, "Waladdallin, amin." Patoro' ka Allah orèng towana. "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Wallah nèka, tarètan. Kaulâ sè dhâddhiyâ sè ambu dâri DPR nèka sossa, karna pon narèma ghâji sabbhân bulân. Dân kaulâ pas nyabis ka sèttong walina Allah, sabellunna kaulâ mator langsung, "Bâ'na mon terro èpaghâmpanga rejhekkèna, jhâ' pakaloppaè adu'a ka orèng towa duwâ'na." Nèka angghuy dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Insyaallah, na' poto ka'dinto hadirin para jamaah. "An ashkura ni'mataka allati an'amta wa alayya wa ala walidayya. Wa an a'mala shalihan tardah. Wa adkhilni fi ibadikas shalihin." Pasèra sè èkoca' orèng shaleh? "As-shalihuna al-qaimuna fi huquqillah wa huquqi ibadih." Orèng shaleh ka'dinto teppa' ka Allah bân teppa' ka bhângsa para jamaah sadhâjâ. Ta' marowet ka bhângsa para jamaah sadhâjâ. Lah, ampon saka'dinto para jamaah sadhâjâ, korang lebbina nyo'on sapora mon èghi sabit ghâllu èngghi cara nèka pon. Malar moghâ parèngana barokah manfaat bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna waj'al ahlana waj'al auladana waj'al dzurriyyatina waj'al talamizana min ibadikas shalihin. Allahumma inna nas'aluka min fadlika fa innahu la yamlikuhu illa anta ya karim. Allahumma inna nas'aluka al-lutfa fima jarat bihil maqadir ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina kulla asirin bijahil basyir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qadhiyal hajat, ya Rafi'ad darajat, ya Syafiyal amrad, ya Muhillal musykilat, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.